Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora bekkún bála asó. Ji, alhamdulillah, añára bála así, onorar dua borokote. Tóile aijja añára areggwá sobok loi házir óiyi onorar muúntu. Sobok ki bóille, 3 lombor sobok, 1 lombor hissá loi ere. Tóile onora de cúndor gorí ere cúru óite céc foijjonto ezo ar moton zin diya gorí, zin foraiyum, íne cúndor kéyal gorí ere fori ere saiba buli acá gorí. Cúru óite céc foijjonto no tani ere, tóile areggwá báire yó ki goríba, share goríba buli acá gorí. Tóile añára sar dase oinno hotá no bare, tóile añára sobok ore cúndor gorí ere cúru gorí ere sai. Bóille 3 lombor sobok ifor. Añára ziba afor ifor dase 10 olo sai, unza aijja ifor loi ere ki goijjum? Saiyum afor ore ki gorí félai, sai félai. Sa afor thaila so, ba afor ka bok, sobok ifor. 3 lombor sobok ifor. A ifor i, ba ifor bi, pa ifor pi, ta ifor ti, ta ifor ti, ja ifor ji, ca ifor ci, ha ifor hi, ha ifor hi, fa ifor fi, da ifor di, da ifor di, ra ifor ri, ra ifor ri, za ifor zi, sa ifor si, ca ifor ci, ka ifor ki, ga ifor gi, la ifor li, ma ifor mi, na ifor ni, wa ifor wi, kinna wa ifor wi, ya ifor yi, kinna ya ifor yi, nga ifor ngi, ña ifor ñi. Tóile añára sóla hezo mata cúndor kéyal gorí sai, tóile añára sar bar moton fori sai. 3 lombor sobok ifor. Moton honja gorí fori ki cúndor kéyal gorí saiba, ziba asé añára ifor asé, ifor to abas i loi ere ki nelibo, abas to nelibo. I, bi, pi, ti, ti, ji, ci, hi, hi, fi, di, di, ri, ri, zi, si, ci, ki, gi, li, mi, ni, wi, wi, i, i, ngi, ngi. Acá gorí onora cúndor gorí ere fori ere dase kéyal gorí ere mane onora buzí faribá cúndor gorí ere. Bela zeto to asté asté ki gorí táile forat táile onora saf gorí ki gorí faribá, yad rakí faribá, ar dase mon rakí faribá. Faille dase cúndor gorí ere boi boi ere lekí faille beci ki óibo, cúndor óibo, onoralla behétor óibo, lekí saiba cúndor gorí ere. Te acá gorí onora cúndor gorí buzí faijjó, tóile aijja dase añára eddúr loi ki gorí céc gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.